मोntri bokhorok ni yakgo mui salsi bharatni puila bande bharat express train chengsai jaka Bangalore ni simi hakotani kaibani bande bharat express no chengsai rikha montri bokhorok Mysore ni simi Chennai jorawa train cholinai hini koktmao shawi mangkha Phasalo salsi bharat no oktal sogat rikha montri bokhorok Narendra Modi koktmao shawi mangkha o train cholima bai kaini station no thanglaiso khlainani bagai jora rok kisa ongoi thangnai hini o kokrok no tino montri bokhorok tangnok saklaikha bande bharat express cholimani bagai Bangalore te Chennai ni gajara thanglaiso khlainani bagai klai ongnai hini aboni logi logi no lukurok hamjukukmani thai Mysore bo lukurok bejuwani yakagoi berana thangai manai salsi saltang reli saklaikha o train chengsai rijakma bagai tirtho jatri rok klaisa kheno kasio sogoi manai hini lukurok ni bagai Chennai ni simi Mysore thangmani bagai 1200 rang te executive class ni bagai 2295 rang naharjaknai hini koktmao shawi mangkha o train 6 hour 30 minute to 500 km ni lama lasui manano hini rail ni adong rok saka 4 salni simino o train shep chengsai rijaknai hini. Video report kwkhrang.